Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чул спорт центрӗнче триатлон енӗпе республика чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑрту епле иртнине тата ҫӗнтерӳҫӗсене Алина Сусметова пӗлет. Шывра ишмелле, велосипедпа тата ҫуран чупмалла. Ҫаксене пурне те пултарсан кӑна триатлонра ҫитӗнӳ пулӗ. Малти вырӑнсене йышӑнассишӗн Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Патӑрьел, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенчен килнӗ спортсменсем тупӑшрӗҫ. Вунӑ ҫулти тата аслӑраххисем. Пӗтӗмпе 80 ытла ӑмӑртуҫӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн старта тӑчӗ. Ҫакӑ триатлон Чӑваш Енре аталаннине кӑтартать те. Шывра ишекен ачасен урлӑ эпир вӗсене хатӗрле пуҫларӑмӑр. 2001 ҫултан вара. Ҫак ҫулсенче чылай эпир, мӗнле калас пулать, вӑйлантӑмӑр. Эпир Чӑваш Республикинче вырӑсла базовый тенӗ базовый спорт енӗсем пур. Эпир ҫавӑн шутне уже пиллӗкмӗш ҫул кӗнӗ. А вӑл базовый видне параҫҫӗ результатсем урлӑ. Чи малтанах пухӑннисен Атӑла парӑнтарма тиврӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чи ҫамрӑккисем 10-12 ҫултисем. Чӑваш Республикинчи триатлон федерацийӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Вӗсен 100 метр ишсе велосипедпа тӑватӑ ҫухрӑм ярӑннӑ хыҫҫӑн тата пӗр ҫухрӑм ҫуран чупмалла. 14 ҫултисем тата аслӑраххисен вара республикӑри триатлон енӗпе иртекен чемпионатӑн тата первенствӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тар кӑларма тиврӗ. 300-750 метр ишмелле, 820 ҫухрӑм велосипед урапине ҫавӑрттармалла, 2-5 ҫухрӑм чупмалла. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑлах килмест. Ну, триатлонра мана плавни кӑштах йывӑртарах халь ишмелле пулать. Алсем ывӑнаҫ. Ытла нумай ӗҫмен те ку ҫул йывӑртарах ӗҫме. Велосипедпа ҫӑмӑлрах чупма та лайӑхах чупӑп. Мана килӗшет. Ну, хӗлле пирӗн триатлонпа чупнӑччӗ. Унта йӗлтӗр, велосипед и чупмалла ишме сахалрах ӗҫнӗ. Нумайрах вот зимний триатлон ҫине хатӗрленнӗ. Ҫавӑншӑн сахалрах ишнӗ. Ҫӗрпӳ тата Ҫӗнӗ Шупашкаршӑн ӑмӑртакан Елизавета Зайцева вара чемпионата лайӑх хатӗрленнӗ. Триатлон енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче тӑраканскер кашни кун тенӗ пекех ишме ҫӳренӗ. Вӑл та Александр пекех Атӑлтан пӗрремӗш тухрӗ. Анчах пике пӗрех хӑйӗн кӑтартӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Ишме йывӑр пулнӑ. Манӑн ноги забиться тунӑ. Хырӑм мӗншӗн тесен эп пӗлмес, но ыратать. Эп не выложилась полностью, хырӑм памасть, ыратать. А так ишме, ну, эп вообще ишме юрататӑп, но пӗлмес ма ҫавӑн пек пулнӑ сейчас. Чемпионатра ҫӗнтерекенсене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗртеҫҫӗ. Александрпа Елизавета ахаль те вӑл ушкӑнра тӑраҫҫӗ. Ку ӑмӑртура ҫӗнтерни вӗсем чӑн та ҫакна тивӗҫлине кӑтартса пачӗ. Ҫӗрпӳ пики Анастасия Кабанова та унта лекме ӗмӗтленет. Атӑла чӑмсанах вӑл ӑмӑртура ҫӗнтересси палӑрчӗ. Старта тӑрсассӑнах эпӗ мала ишсе кайрӑм. Мана питӗ ишме питӗ килӗшрӗ. Паллах, кирек мӗнле тупӑшура та ашшӗ-амӑшӗ, тантӑшӗсем, тренерсем хавхалантарни чи пӗлтерӗшли. Вӗсене курсан ӑмӑртаканӑн ҫунат хушӑнать тейӗн. Шупашкарти Лариса Брюханова ывӑлӗ триатлон суйласа илнӗшӗн кӑмӑллӑ. Манӑн ача триатлонпа заниматься тума пуҫланнӑ хыҫҫӑн чирлеме пӑрахрӗ. Хӑйӗн кунне пӗтӗмӗшле планлать вӑл. Вӑл пӗлет, ун ултӑ сехетре уже тренировкӑра пулмалла. Кайран шкул хыҫҫӑн килсен виҫҫӗре уже тренировкӑра пулмалла. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр тренировкӑсемпе. Шкулне те пӑрахмастпӑр, шкулта та лайӑх вӗренет ача. Спорт нимӗнле те вӗренме чармасть ачасене. Пур чӑрмава та парӑнтарса Патӑрьелти Ольга Красновӑпа Николай Мазяков, Йӗпреҫри Александр Васильев, Ҫӗрпӳри Елизавета Зайцевӑпа Анастасия Кабанова, Шӑмӑршӑри Илья Хрюкин, Кӳкеҫри Рената Чайникова, Шупашкарти Кирилл Скрябин, Роман Минеев тата Анастасия Григорьева, Ҫӗнӗ Шупашкарти Юлия Герасимовӑпа Даниил Михайлов пӗрремӗшсем пулчӗҫ. Вӗсем ҫитес уйӑхра Тюменьте иртекен Раҫҫей первенствинче ӑмӑртма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.